Magutan ta ninyo og kamunggay. Magutan ta og pulos kamunggay, no? Pwede sa matawag og pulos kay gisagulan man na siya og luya og bumbay og isda. Muna diha lami kaayo na. Kunya bugnaw ng kanon na nakay na. Pero mahinumdum jud ko ana mga kamilyon pobre sa una. Pobre jud kaayo mi. Kanang pulos kamunggay butangan ra na mo ahos mao ra gyud. Kundi ahos luya pero karon wa na nakasagol na tag isda. Di lang kay gagmay dako-dako pa gid nga isda. Lami jud kaayo na man ang utan nya gisagulan pag ginagluy og gisagulan pag gina og bombay mga unta ninyo mo gina ang ganahan gyud basta buntag utan kamunggay bisag walay sagol buhi na jud kaayo ko ana man favorite sad kay na sa akong mga anak mga pamilya na yung pobre. Tigil pa ita mo gani madadali diri sa bukid jud mo gina madadali diri sa bukid muna mga unta ninyo may nagyug kaayo na butangan og sili kay ako man ang ub-ubo ng sili samtang magkaon ko muna lami na kaayo na halang ko jud kaayo so sa una wag ginasagol pero nanay intaon siya sagol kanang isda gagmay giprito balikan na gipakuluan jud na ako kay para maitos jud ang kamunggay para lami jud kay ang sabaw higupon jud jud kaayo na siya higup-higupon na init pa jud kaayo ano siya tungo pa'y pamahaw diha mga unta ninyo mga unta kapulos kamunggay gyud kuting lami ana gid ana mga uman sad ako mga anak-anak kuting naman ko ana-anak lami na kay na